Einhver er óska mótirar í 16 húslutum? Það verður rosa gaman að mæta alltaf mínum gömlu félum í stjörnunni. Þá heimaleik að ekki? Jú, heimaleik eða ég að byrja káir, mæta Pavel, fá Pavel hérna að parkaði í okkur. En annars sem alveg sama, bara að fá heimaleik. Ekki best að fá bara svo stóru strax og bara klára þetta? Jú, klára þá fyrst, fá okkur ís í hérna í undirhúslutum. Nú, þarna nú fannst mér í þessum leik, þú mættir gríðarlega einbyttur og 22 stig og 19 fráköst. Þetta eru stóra tölur. Varstu alveg ákveðin í að fara í gegnum þennan leik? Það var nú ekkert planið, sko, en við bara mættum allir klárir. Og hérna, og já, við varum bara að reyna að mæta sjarp í hérna leik, náttúrulega þurfti allir að stígu upp út að, hérna, það voru þarna ykkur átja stígu leik sem að vorum búin að senda aftur til Ameríku. Hérna, þannig að það þurfti fleira stígu upp. Næsti leikur deildinni á móti Val tilbúinir þann leik? Já, við erum hérna klárir í það. Valsæðanir eru búin að vera bara að vinna fullt af leikjum. Þeir eru sterkari í heltir yrðu og hérna eru bara búin að vera mjög öflugir í byrjum út. Þannig að þeir eru að spila, held ég, pressa mikið það sem ég hef heyrt og þannig að það verður gott að fá sakkinn í þetta þá. En við þurfum að fara aðeins yfir ýmislegt hjá okkur, við vorum að gera ýmis mistök hérna í dag sem við þurfum að skoða betur. Stefán Helgason, þetta var fyrsta stúkuspjallið sem að kemur til með að vera tekið nokkuð sem takk fyrir okkur.